Ekero homecoming ya Matiang'i yaba aya na maswali ane nkari goika omwari ekiagera chinsa chiang'eire omogongo egekoroto kiago ngiasirete bano ng'okourete egekoroto ande nkibare gokurera mbuya mono abanto ekoroto eke egiasirerete garia keumbu ayo omonto are koira egekoroto kiago ekemo bono nakingumeti lakini rende keumbu koena ikire ase natakeire gokwanera abanto baito Kisii County korwa keumbu yes nkari na egari yarengo igoro kero nari na egari igoro nkanyora ng'a abanto babere abange ase egari eywo omonyene agateba gaki nkobunekere eroof nkaikaransa gochia maega kagoikaransa egari igoro roche nabo ogosugunania amagoro abambura mbare baetete ororo babere nkanyora oyomo okobwata okogoro kabisa tekong'usa ingunse gochia inse lakini rende ase eng'encho nakong'ete korwa tindi monto mogusu igo agera egekoroto ekio giatigire koboko kwaye agatamana egekoroto ekio reports mbwate ng'a egekoroto ekio nkiagete gekagenda mpaka ase akorwa ng'a motonto timaete ng'a kayia abwo epati nchiabete oo abamura egekoroto ekio mbaete chilifu 10 kera oyomo bare bairete egekoroto bairete egekoroto bono timaete ng'a abwo motonto oboroki bokorekana ororo gose ninki nki oracelebrate ng'a egekoroto kia omonto kiaeterwa bwogo inche omanyete nyore egekoroto kia omonto kere bwone mpaka ngerute gochia isiko lakini rende abwo babwate egekoroto ekio tiga nkagere ng'a na abanto batabwate okomanya okuya ebikoroto na ebinge tobwate koreire ekemo chipea chinde nchire ororo na chifactory nchire ororo batateraasiekwa yes nabo tokoenda kora ebikoroto binde togende gotara gochia motuko iga mpaka toike 2027 okay mbuya mono.